Күңелем булык хоганы, тауған ауылымда хағынған сақтарда мен атайымдың йырларын йырлайым. Оның шигырьларын укыйм тей Орск калаһынан Минзәрә Аккошева. Хәле туға құрайсылар, йырсылар һәм йыраусылар нәҫеле. Янсура районы Иҙәш ауылында яшәгән Сөләймановтарҙың ҡанынан тапшырылған. Киләһе яҙмабыҙ йырҙы юлдаш итеп алған үҙ эшмәкәр йырсы һәм композитор. Әүҙем йәмәғәт эшмәкәре Минзәрә Аккошева тураһында. Атаһы Янсура районының Иҙәш ауылы уҙаманы. Бөйөк ватан һуғышы ветераны, халыҡ йырҙарын оҫта башҡарыусы Нурулла Сөләймәновтың яратып йырлаған йырҙарының береһе был йыр. Сөләймәновтар барыһы ла ҡурайсы, йырсы, һүҙгә маһир булғандар. Янсура райондары Башҡортостандан сыҡҡан күпме йырсылар бар. Һәм барыһы ла танылған йырсылар бит. Беҙҙең еребеҙ Башҡортостаныбыҙ бирә. Шундай матур йырҙарҙы. Моңдо бирә, рухты бирә. Беҙҙең иҫ матур туған Башҡортостаныбыҙҙан алған бик матур ҡомартҡы ул йырҙар. Шунан килер тип уйлайым. Атайым да мәрхүм һәр ваҡытта бик матур йырлай ине уның көйләрҙәренән. Уның йырҙарынан тәүҙә ҡурай уйнай ине, анан йырлай ине, ананың шиғырҙарын яҙа ине. Күңелемдең теләге буйынса, йөрәгемдең ҡушыуы буйынса йырҙар яҙа башланым. Хәҙерге көндә 40 йырҙан ашыу йырҙарҙы йырлайҙар. Азамат Тимиров, Сибай дәүләт филармонияһы йырлай, Яруллин, Вилдан Яруллин, Жауит Зөфия Шакировтар, Артур Туктағолов. Минзәрә Аккошеваның атаһын заманының сәсәне тейеп атарға ла мөмкиндер. Ауыр һуғыш хәтирәләре, һуғыштан һуң ауылды тергеҙеү кеүек донъя мәшәҡәттәре баҫһа ла, ул буш саҡтарында ҡулына ҡәләм, дәфтәр алыр булған. Уй кисерештәрен шиғыр итеп яҙған ул. Ҡыҙы Минзәрә Аккошева ла уларҙың байтағын үҙенең Акҡош йыры тип аталған йыйынтығына ла индергән. Атайым Бөйөк ватан һуғышы йылдарында Сталинград һуғышында булған бик батыр. Ул атайым 12 йәшендә китеп, инде служить бөткәндән һуң инде ҡайтам тигәндә һуғыш башланып китә. Һуғыштан ҡайтҡандан һуң 7 йылдан һуң күргәс, әсәйе, ҡәсәйем атайымды танымай. Бына ниндәй 12 йәшлек баланы оҙатып, ҡәсәйем минең 5 улын һуғышҡа оҙата. 5 улын һуғышҡа, әсәүһе боролоп ҡайта. Икәүһе унда шағир, ней, Һәҙиә тағайҙар, олар батырларса һәләк була, политрук була алар. Мин һаман да һуғыш фажиғаһын төштәремдә күреп уянам, походтарға барам, һөжүм итәм, фашисттарҙы туҡмап маташам. Уянып китһәм, өйҙә тынлыҡ баҫҡан, һуғыш та юҡ, ятам өйөмдә, һуғыш хәтирәһе ҡабатланып, шул ҡайнаған икән мейемдә. Бала саҡтан оҙон көйҙәр тыңлап үҫкән ҡыҙға үкенескә ҡаршы профессиональ йырсы һөнәрен алырға насип булмай. 10-сыны тамамлап Өфөгә сәнғәт институтына уҡырға инә торған йәйҙә ул юл фәжәғәһенә тарый. Ауыр операциялар кисерә һәм эшкә урынлашайым, бәлки аҙаҡ уҡырға барырмын тигән уй менән Орск ҡалаһына эшкә килә. Ҡалала ул баш көллө мәҙәниәт эшенә сума, концерттарҙа, агит-бригадаларҙа ҡатнаша. Әле лә ул ҡаланың һәм өлкәнең ижтимағи тормошонда ҡайнап йәшәй. Башҡортостан сәнғәт әһелдәренең концерттарын ойоштороу, түңәрәк өҫтәлдәрҙә, һабан туйҙарҙа, арҙаҡлы яҡташтарының юбилей сараларында ҡатнашыу тейһеңме, береһе лә унан һәм ул етәкләгән Ҡарлуғас ансамбленән тыш үтмәй. Һуңғы йылдарҙа ул башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының милли кейемен тергеҙеү өҫтөндә ныҡлап шөғөлләнә. Шәхси кейем коллекцияһы булдырған, Башҡортостанға селтәр эшләргә өйрәнеү өсөн оҫталыҡ дәрестәренә бара. Ошо уҡ сифаттар кешенең тынғыһыҙ, ижади шәхес булыуы тураһында һөйләй түгелме? Бәләкәйҙән үк ҡәсәйемдең матур итеп сулпалар тағып, ҡәсәйемдең һәм инәйҙәрҙең сулпалар тағып, дини байрамдарға йөрөүҙәрен, былай байрамдарға килеүҙәрен һәм көндәлек матур итеп сәсмәләр тағып, сәсмәләрен, түшәлдекләр кейеп йөрөгән һәр ваҡытта ҡыҙыға торғайным. Һәм үҙемдең шул кейемдәрҙе кейгем килә торғайны. Анан һуң бына иң яҡын дуҫым атаҡлы Сәсәниә, танылған, Башҡортостанда танылған Сибайҙа йәшәүсе Асия Ғайнуллинаның бөтөн эштәрен күреп, хайран ҡалып, һәм унан өйрәнеп,
Үзем дә менә инде шәхси коллекциялар булдырга тырыштым. Булар әлбиттә үзем сикте менә булардан түшелдеректе үзем эшләргә тырыштым. Һәм сигүдәрен был безнең үзебезнең үсәргән ырыуының билдәләре менә булар. Орск калаһының оста куллы катындарын да милли кием тегү, селтәр, кашмау эшләү серләренә ялеп итмәкче ул. Яңа йырдар иҗат итә, көндә тиерлек яңа шигырьләр туа. Иң төп максаты атаһының шигырьләрен туплап сыгару. Ошо эште үземнең кулдарым белән менә инде эшләнем. Иткеткесете үзебезнең үсәргән ырыуның тамгалары барыгыла. Бына бул котныйы дип атала бит инде. Һәм әлбиттә бул тәүге эшем. Тагын да Алла бирһә башкорт катындарын йыйнап, без мастер-класс үткәртергә дип торабыз, ниятләп торабыз. Бұл төбәк халқы бынан 100 ел элек Башкорт автономиялы республикаһы төзелүде зур ихласлык менән хуплай һәм күтәреп ала. Унда Әхмәт Зәки Вәлидидің аркадаштары Шәриф Манатов, Галимиян Таган, Сәйетгәрәй Магазовтар кеүек милли хәрәкәт агзалары һәм ямәгатьчеләр үтеп сыга. Үзләренең кабилә атамаһы Ялан Катай кантоны исеме менән Бәләкәй Башкортстан составында булып, адак Башкортстандан бүленеп калган Курган башкортларының бүгенге көн итмеше, рухияте нисек? Бөтә дөнья башкортлары башкарма комитеты һуңгы 2 елда күрше төбәктәрдә, шулай ук башкортлар күпләп яшәгән Рәсәй калаларында олы йыендар оештырды. Шундай сараларның береһе касандыр Башкортстан составында булган Курган өлкәһендә лә дәррәү үтте. Сафакөл районынан Земфира Закурдаева, заведующий районный центром татаро-башкирский. Күп зур эш апарам. Jalil Файрузович учителинде беләгән ул мыналарыко идеялар всегда келләр мен иләсен баш әйдә менә шуны эштик. Моны булай интик. Менә шул конкурс җитсов. Тыңрау торна, вот детский фестиваль Карга той быел Щучье районында үткәрдек. Бүтән шул иконның идеялары бүген недостаток, бүген арттан яшьтәр килмәй. Артта яшьтәр юк. Яшьтәр булмаһа арттан ул уже очень тяжело. Түңәрәк өстәлгә милләттәшләребез күпләп яшәгән Әлмән, Сафакүл, Шумихи районнарыннан, Курган калаһынан ямәгатьчеләр йыелды. Башкортстан республикаһын оештыруда әүдем катнашкан, башкорт милли хәрәкәтенең күренекле лидерлары үсеп сыккан Курган төбәге башкортларының һуңгы еллардагы иҗтимагый тормышында ниндәйдер хулпәнлелек һизелә ине. Башкортстан, Өфе менән туранан-тура иҗади сәфәрләргә сыгып аралашу булмаһа ла, хәзерге бөтә дөнья интернет селтәрләре заманында улар үз тормышындагы вакыйгаларды сайттарда сагылдырмай, тематик форумдарда ла катнашмай. Борынгы еллар буенча менә без яңгыны тегеймалыгына кыз бирдек Күмертауга, Башкортстанга. Йолалап, мен конактарды каршы алдым инде. Кызга без бәйдәнек алып кыз нагыштырган инә шәйдәп калган төне кияү балага билмәү бәйдәнек менә борынгы билмәүләрнең нагышма тегелгән элекке бил. Хәзер без яңгырак икенче сигөт элмәлекме тегелгән билмәү бәйдәнек кияү балага. Кияү туәтәй гидек башына инде кияү баланың. Тәүдә әйттиреп алдылар. Ирактан аттан килгән шантастан алып бирдек. Тастамалды буш кул бирмәйбез. Егет бүләк биреп ала. Егет бала инде килгән әйттергә килгән бала. Кызды уратканда Кушолы кабындырып, бұрынғыса сіңдәп, көршілер ұзатырақ келдер, ұзаттық жайынсы. Башына бізде қалай қыз баланы бетін қаптылайдар дейінді, кушолық манарыз. Башына ұзаттық кен көршілер, башына кім неме хала көбейтіп тұрып, халалар бүләк кетірелер, бошқыл кемелер көршілер ұзаттырақ келген кішілер. Шулайда Кургандардың ил алдында һөйләрлек һәм күрһәтерлек шатлык куаныстары етерлек. Бына 15 елдан ашу вакыт өлкәлә Сыңрау торна дип аталган башкорт йыры фестивале узгарыла. Бакай мәктәбенең башкорт теле укытучысы Җәлил Садыковның нияте менән башланган мәктәп фестивале хәзер төбәк ара кимәлгә сыккан. 2015 елда был сараны үткәрү өчен Кургандар Башкортстан мәдәният министрлыгының грантына лайык булган. Бакай мәктәбе укучылары башкорт теле һәм әдәбияты буенча республика олимпиадаларында призлы урындар яулай. Өлкәлә әсә телен укыту уларның укытучысы Җәлил Садыков аркаһында гына һүнмәй тора дигәндә лә хата булмас. Савакүл районында безнең 2 мәктәптә генә башкорт теле укытыла. Берәү ул безнең Субботин урта мәктәбе, икенчесе Надеждинка төп мәктәбе инде.
қалған мәктәптәрдә үкенескә каршы әйтәгәндә безнең башкорт теле укыту алып барылмай. Менә зур башкорт авылдары бар. Сөләйман авылы, Абултай авылы, Камышный авылы, Ялан авылы әйтәгәндә Сафакүлдә менә башкортлар күп инде. Монда башкорт теле тулысынча укытылмай инде. Менә Йылдан-йыл әйтәйек, былтыр менә Улы Султан мәктәбендә укытылгайны. Хәзер ул мәктәптә шулай ук менә оптимизация аркасында әйтәгәндә безнең башкорт теле укытылмай. Бынан берничә ел элек барлыгы 8 мәктәптә башкорт теле һәм әдәбияты укытылган. Бүген ул 4 мәктәптә генә калган. Береһе факультатив рәвешендә. Был осракта нимә эшләргә? Кургандар туган телдә хаклау максатында милли-мәдәни сараларны күбрәк оештыру яклы. Өлкәлә тагыла яңа саралар, шигырь һөючеләрнең туган телем пар канатым исемле конкурсы, кескәйдәр өчен Кояш апай сык-сык байрамы барлыкка килгән. Ягъни ошондай саралар аша Курган башкортларының уникаль телен хаклап калу мөмкинлеге бар тидар улар. Ата-әсәләр безнең якта бик яхшылар ине, ныклы, төпле башкортлар, шулай итеп үз телләрен хаклап калдылар. Улай гына түгел, борынгы костюмдар, менә һез әйтеп үттегез, флёр яулыктар. Әйбет, улар әлһәмендә хакланган. Менә минең үземнең фольклор төркемем бар, безнең һәрберебезнең кушаулыгыбыз бар. Һәрберебезнең башка кия торган кушалгасына кия торган түвәтәйләре бар, сигелгән башкорт түвәтәйләре, хатын түвәтәйләре. Безнең үзебезнең күлмәктәребез үзебез тегелгән, матур итеп, әтилкәле итеп, тасмалар халып, камзулдарман. Бу шул нимә дип әйтәм, гореф-гадәттәр, байрам тәртипләре бөтә безгә ата-әсәйләрдән, картнәйләрдән, карттайлардан, бөтә төбәктән, башкорт төбәгеннән безгә килеп кергән ул. Ул безнең каныбызда, ул бер кайда да китмәгән. Мин үземә дә рәхмәт әйтеп куям, гаиләмә, тугандарыма, ата-әсәмә, минең үзем үз кызым үстердем. Кызларым минем башкортса бии дә белә, йырлый да белә, башкортса һөйләй дә белә матур дип. Тарихчы Закирьян Аминов Кургандарның асабалар икәнен истеренә төшерде. Азат Ярмуллин ошо төбәктең ардаклы башкортлары, Әхмәт Зәки Вәлидидің аркадаштары, Шәриф Манатов, Галимян Таган, Сәйид Гәрәй Магазовтар турында архив мәгълүматлары менән дәлилләнгән фактлар килтерде. Башкорт автономиялы республикаһының барлыкка килүендә Курган башкортларының зур өлеш индереүен һәм автономия яулауга 100 ел тулу айканлы милли хәрәкәттә катнашкан һәркемдең я ул шәхесме, я ябай халдатмы, барыһының да исемдәрен асыклау һәм мәңгеләштерү зарурлыгын һыдык өстенә алды. Ултырышка Шәриф Манатовтың нәҫеле Рина Манатова ла сакырылгайны. Мой прадедушка и его отец являются родными братьями. То есть я являюсь для Манатова Шарифа внучатой племянницей. Наши родственники мало о нем знают, потому что он покинул еще в молодости деревню Манатова. И как бы там только родился. И вот остались и родственники, мои как бы прадедушки, которые вот продолжили вот наш род как бы Манатовых. А вообще родственники Манатовы, они проживают на территории Альменевского района, в таких деревнях Подъясово, Танрыкулово, Озерное. Проживают на территории Челябинской области, как бы и все носят фамилию Манатова. Она как бы уже стала такой распространенной. Курган башкортлары үткәндәрен онытмай. Нәркис һәм Роза Галиевалар өлкәлә шәҗәрә байрамдарын башлап ебәргән. Улар Әлмән районының Абылтай авылында тәүге шәҗәрә байрамы оештырган. Киләсәктә был эште улар башка авылдарда ла узгармакчы. Башкорт иленең уникаль бер төбәге Курган башкортларында гына халкыбызның борынгы милли киемдәре хакланган. Милли киемдәр ябылган Азналы урта мәктәбе музее экспозициялары ла өйрәнүде, артабан хаклауды талап итә. Һуңгы елдарда Курган башкортларының йыр өлгеләрен, фольклор әҫәрҙәрен сит халыҡтарҙың үҙләштереү осраҡтары күҙәтелә. Милләттәштәребеҙгә бындай баш-баштаҡлыҡҡа юл ҡуймаҫҡа ине, тигән кәңәштәр әйтелде һөйләшеүҙә. Тормошығыҙҙа рух ныҡлығы һәр саҡ юлдаш булһын. Киләсәктә лә юғары кимәлдәге мөһим ваҡиғалар, ижади эштәрегеҙ күп һәм һөҙөмтәле булһын. Олы хөрмәт менән Бөтен дөнья башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты рәйесе Әмир Ишемғолов.
Бер ижади сәфәрдә генә Курган илен иңләп сыгыу мөмкин түгел. Эшлекле һөйләшүҙәр Сафакүл ауылында һәм Курган ҡалаһында оло байрам концерты менән тамамланды. Ҡурай моңдары яңғыраныуында. Белемле еңер тигән халык. Башҡорттар тапшырыуы һеҙгә аҙна һайын тарихи мәғлүмәт һәм замана яңлыҡтарын еткерә. Тәҡдимдәрегеҙҙе, теләктәрегеҙҙе әле экранда күренгән tv-rb.ru сайтына яҙырға йәки Өфөләге 251-73-92 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем.